Renungan Harian HKBP, Jumat tanggal 10 Mei 2020. Tuhan Yesus paradehon inganan tu akan setia di ibana. Turpuk sadarion Johannes bindu 10 ayat tolu. Jala laho pe au mangarade inganan di hamu, saya mulak do au mangalap hamu, asarap hamu dohot au. Tuhan Yesus paradehon inganan tu akan setia di ibana. Adong sahalak ina na mondar mandir busisaon di jolo ni gereja di tiki hari Minggu. Murhing bohina jalasa sahali menghatai sahalakna dang binoto alana. Alai dung pinatakas di dogma alusna. Mat sai jut rohaku amang aidang boi be dohot merminggu hami. Aidang adong be hudulan nunga marisi sude bakku. Naso dapat hudulan do HP inatai. Terpuktaon mangalehon sada jaminan na pasti tu hita. Ainu nga di parade HP hudulata di bagas ni amana na di benua gijang. Alai hudulata i boy do gabe dibuat manang delehon tu halak. Molosota hanguluhon hapor siotai. Jot-jot do taharidakon hapor siota maradopon debata ama, anak, dohoton di porbadia. Alai unang maholan lip service, manang holan di panduhan sabing, manang holan rutinitas ritual sabing panindangi otai. Ikon tapeap gomol suhut taulahon hapor siotai sahat ro di ujungna dina ro tu hata Yesus lahu mangalap hita di ari parpudii. Ikon debata jala menghapor saya Tuhan Yesus marujahan dosian panandion natakas mar hite-hite pangrupion nasian ton di porbadia. Jala akan naung takas manada debata si tulusada di ngoluna. Ido nama ngolu di bagasan pakirimon nama ngolu jala togu. Naung rade jala hot do ingananna di benua gijang. Inganan naung di parade Tuhan Yesus hian tuhi bana. Magira ma auro tiop ma nadiho unang adong na mabuat tupalmi. Di Heber bindu tulu ayat 10 sada. Amin. Sian buku si jahawan si kanopari di HKBP, buku pajono kamu ma tu debata.